Saulig bailje docha, fuch. Áit a bhfuil gach lá cosúil lena chéile. Opair an talamh, paidir san aglas. Saol dúnta leistú de táineacha, cuíle na bácanna agus na díthe. Agus go tobann tá sí an. An táirne, áit a bhfuil bullad difúil ón gid eile den seádlia ón géad céim. Meastar an deatach le bulla beach, fielle rósta agus alla sundana. Brisin an táin ciúnas na híthe, gára, scréacha, ceol, agus uaireanta fuam bucéad briste nó darn búilte an mád. Bhí an táirne níos mó ná feirneamh. Ba gheata chuig domhan eile. Áit féidir leis an bhéimór dearmad a dhéanamh úlach an lai. Áit lág an taistilí fosca, agus áit rinne an ceannaí conarthaí a déitoch cinniúnt an ceantar fád a achu. Súla doisiimiid, ba bhallum I gibhne dit sintiú sa ágáil, agus ardóg suas más malat an fiseán. Túgum cere dit freisin chuig mo chanéil, le haid tuile fiseán faoi héal cua na meánaise, agus níos faide anan. An seo, bhallú gach duine óna bocht, nach ach cúpla pingeneige le haid béá tani, go tí an tí níos déanaí a chó baile deach an teach fád. Ach bhí eile ag an táirne freisin. Ba áit ina féidir leat agad, sláinte, agus uaireanta fiú saol a chaile go héasca. Sa chúnne docha, déit fa coga gadaí a chlastáil, súl a chahabh súla strípach. nó búla le duine ba ceart dit a cheachant go leathan. An seo a rúga na trideanna is measa, agus ní a chuaigh full amháin isteach sa úlár, a cha an táirneoir tí úr maidin chun na rianta a céilt. Don mór gná, ba seo an tain ionadach saoirse, an tain spás ina féidir leis éilú ó radhach géir an tíorna nó an sagart. Bhí an táirne cosúil le anáil, salach, te agus lán deataí. Ach riachtanach chun maiartáil in nabhainn ina thug gach lá ach cuatan agus fulingt. Agus is faoin táirne seo in siomid son episód seo. Beimidig féchant isteach agus ag scrúdú, catadí agus a dóil siad cé a bhí sa táirneoir agus cé a thuí ag na béad. Feic fa mit conas a bhí títhe táirne sráidbhaile difriúil. Ó cin carach, catad na gasap agus gnó a rúga ag an grinneog beorach, agus freisin cé chó minic a chrícní sé le foréigen, cearmhachas agus pacha. Ba sé seo na taras chuig áit a rá crí an sráidbhaile agus na carach meanóiseach, agus ag an am, céine áit chónathe gachrod a dír an aglaseart a thréigen. Ní rá éon bhúnla amháin ag an táirne sa bheanais. Ní rá siad seo títhe táirne ó scéalta féirí, lán de linne lonracha agus binsí compordacha, mar a eicimid go minic is ganán. De gná, ba airneamh amit siimplí clúdathe le tí le seomna mó amháin istí. Nuair a shiúlmhá suas chuige ón taobh mí, ní acatú rud ar bé speisialta. Ba tach gnáid, béidir beagán níos mó ná cinn eile, ach nuair a shiúlmhá isteach, bhfuil fa leat an méid a bhí ag tarlú istí. Bhí na bailí dúithe ag an deatach, mar ba anamh a bhí simléir. Chnómh an deatach ón tine tríd an seomla, ag granú na súl, ag dul isteach sna hádaí agus sa grúig. Bhí na bímí darach tíomh a bhí clúdathe le cínach agus gramachach le suathe ag taú leis an dín. In anad bíúd, bhí an talamh mar an turlór a bhí clúdathe le tí chun an salachar, na híidirtí bia agus na cláin bearach a dorta a ceilt. Chur an tí seo gachrod ó alas an duine, agus ó flódú go fill ó troideanna na híthe. Imagine chur an táirneoir strat úr leis, ach níor imi an sean bhalla riamh. I lór an seomra bhí an tine oscailte, inar cócarála bia agus inar taobh an seomra.
As a cheann bhí an cócarán ina raibh anras glasraí, leite nó fiol, má bhí sé ar fáil, ag gail. Thug an tine seo solas, agus bhí an cuid eile den tíomh istí báite i leath forcha. Ina bailí bhí binseí troma agus bíúd a raibh rianta scanna, gloine agus dóin orthú. Ina bíimi bhí luúhanna truma, fiol agus uanta ísc, má ba stóras bia é an tóirne fesin. Ach ní raibh gach tóirne má an ggéine, agus an seo tá an difriocht tábhachtach. Ann tua, bhí an tóirne beag agus simplí. Ba fórneamh do bhaintre na háite le taobhas dí simplí, líon beag suúachán agus bíochlár bocht. An seo bhailí na fémóí tar éis obair chua chun bia lag a ól agus cúpla fochail a bhaile tú. Bhí beagán ine ón taobh mé. Uanta stadan taistilí nó trádailí. Ach bhí an cuid is mó den na híine ar an ólas ó na nóige. Bhí an tóirne seádmhaile cuill, plódathe, lán de coráte agus gasap áitiúil. Agus bhí an atmosfér níos cosúla le síne an tí ná le háit fiblí. Bhí tite tóirne i gathacha difriúil. An sin bhí tite tóirne níos mó, uanta ilstóirach, a défach na mílte duine a chur isteach. Uanta bhí seomraí ar léthachú de ine níos seibhe, agus fiú áitina cotlete ar an díon. I tóirne cáthach, ní raibh na bird ach ag lúba le arán agus leite, ach fesin le fiol, torthaí tuama nó deoch níos fearr. Bhí ceannatha an a dán níos faid. Vidhí ar thuras, ifigí agus fiú teachtamhí tíonaí cúmachtacha. Bhí difriocht fesin sa éráid. Bhí bolle deataí, fér agus alles na fémóí, a tháinig ina néadaí ebbe ar an tóirne seádmhaile. Sa chathair, déadfá bolle míosa níos seibhe, béir níos láda, agus fesin cuaán ine níos seibhe. An seo measca na teangacha, má tháinig ceannatha ó réigiún eile go dtí an chathair. Déadfá Germánis, Rúsis, Ledan agus fiú teangatha taistealaithe ó a bhá de géin a clostáil. De é an tóirne ar an tua crí an phobal áitiúil. Áit léthúil a raibh aithne ag gach duine air má bóca féin. Begeata chug an domhan níos leithne í an tóirne sa chathair. Áit a raibh nuacht agus nósanna achtranacha ag teacht salach ar héal áitiúil. Ach bhí tréad choiteann acu becht. Bhí siad i gcónaí lán deataí, torann agus an teanna speisialta sin a hagan chun cinn nuair a ólann daoine, gasap agus tosú ag labhairt an imirce. Samhlaí go bhfuil tú ag dridim le doras an tarna tar éis lá omláin siúil. Tá de chasa gramathe le lámh do chud éadaí trom ó bháisteach agus tá de bhalag ag casa le acras. Brú tú an doras ag scréchal agus i gceann nóméid tá tú báite in nabhainn go thomláin difriúil. An chéad rud a bhain tú ná an teas ag teacht ón tine. Tar éis fuair an tránóna, buaileann tú le ton teasa plódathe sátha le deatach, an sin bolle bia. Tá sé deacair analú má go bhfuil dlúis anrais salach san éir. De réir a chéile, glochan na súla leis an lá bharca. Fecinn tú taobhas dí seoltethe ach ag solas splancach an tine agus cuinle a bhí gramathe i sealamhóirí íran. Rinseann scáthanna ina bailí, rud a ágan go bhfuil figúrí daoine níos mó míos bagarthe. Sa chúine tá grúpa fémóirí ina sí ag caint go ciúin, tá roinnt óganach ag imirt dísle, agus tá a lábha ag dul níos tapúla chuig boinn ná chuig glenne. Ar an taobh eile den halle tá amhránaí taisteal.
casan sé an chláirseach ag iad an toran na háú. An talamh clúdathe le sráidtí úr, ríhan madraí ag fíoch íriúí arán agus cnáve. Úranta ríhan Francach fi do chasa, ach ní thugann aon duine faoi deara é. Measctar bolle amid dúte le bolle miciúla rósta agus áit éigean sa chúlra, is féidir leas bolle an sean mhéir ó sellar ina bhfuil baratlí bearach. Cruúthaíonn sé seo atmosfér tiúb mar cheo, ag caitheamh amach agus ag mala ag an am céine. Bhí gach í nua sa tárna faoi deara. Có lua agus a shiúlbha isteach, bhreathnaí roinnt páistí i do thró. Thomas dína tú le do thúl, cibé a ná tú áitiúil nó achtrannach. Mós áitiúil tú, dill siad go tapa ar chóra. Mós achtrannach tú, bhí sé éagsúil. Déad fá a bheith tocha cura chug an bord, ach déad fá freisin trachtanna magó a chlostáil, nó fiú dearna áil sa ai mo cheap duine éin gur inórthú. Bhí sé ar fad ag bra ar an dúmar, ar an méid deoch a dul siad agus ar cé a bhí agat ag an bord. Ba áití an tárne ina chiicnit tárneacha sa bháilteachta leis an taseach. An seo, bhí rialacha eile i bhedim. Dlíthe neamhscríofa a bhí á rialú ag neart, airgid agus cáil. Má bhí an tágart, déad fá áite áil ag an bord, písa arán, bowla de leitite agus glonne bearach. Mar a bhfuil, déad fá críicnú ag seasamh in ai an bhalla, ag breathnú ar mhaoine eile ag sprí. Agus féchan an tárneo ort go áhasach, ag smíanamh an bhfuil tú in ann íoch as bia. Ní rá dul isteach sa tárne, ach cén gná tríd an tarseach. Ba é dul isteach in nón ina rá an ardlathas léithúil maiste. Déitoch féimheoir sú in eice le ridgere, fánaí in eice le ceannaí, agus déitoch gach duine dearmad a dhéanamh ar fad nóméid cé a bhí siad lasmí de na bailí seo. Ba státe í an tárne agus tú féin, cibé an rá tú ag irí nó nach rá, bhí tú i do eistóir. Bhí a únair féin ag gach tárne, fear a bhí taobh hir den bhord, ag dorteach bearach, ag cócracht bia, ag córamh airgid, agus ag an am céine bhí is aige níos mó faoi gach duine sa seádhuile, ná aon duine eile. Ba é an tárneoir crí agus incin na háite seo. Gan é, ní rá tárne ann, ach leis ní rá suamhna sríomh. Saolaí é. Fear íseal, tiúbh le gulaí leathanna agus lámha sétrathe. Ai deargathe ag teasan tine, srón a gcónaí ata ó alcáil, sú le gára cosú le seabhach. Is éadaí é léine garbh go minic splattered le beor agus saile. Na prún ceangailte timpeall a cáim. I gcónaí chudéin ina lámh. Thachla le haidh leite, glunne nó mála le pinganí. Is é seo an fear a rialaíonn an spás seo, ach níl aon díneat ann. Bhí an tárneoir idir únair agus tádalaí. Ar an taobh amháin, bhí éir aga thabhairt daoine. Má mór a dogan aon duine, ní dhéanfa sé airgid. Ar an taobh eile, ní raibh sé rótháilteach riamh. Go minic bhreathnaí sé go amhrasach ar aon nua. Má bhí is aige gur féidir le heachtranaid tríoblód i dhéanamh. De bhúnsear na háite, bhí sé ina únair cleachta le gachród, nach raibh grá aige, ach a raibh gá leis. Bhí déine áirithe ina ról. Bhí sé ina díaltóir agus ina bhreithimh. Ba é a thocraigh cé acu a dúirte agus cé acu nach raibh. Ba é a chonaí an tárne ó bhrise amach i gach oscailte. Agus má bhris sé amach, déadfadh sé gréim a fháil ar bata, agus dá óganach a chaitheamh amach an doras. Ach ag an am céine, bhí sé ag caolú beorach,
ag cóir scealóga amat le éireann, agus ag irí seanmucail a díal mar úr. Bhí an tórneoir a bheith cruthathach chun merachtáil agus airgid a dhéanamh. Ní raibh sé ach únéir ach an éiread. Go minic bhí sé ina thuúla agus ina clúsa don na daoine cumachtacha. Thuairiscí go leor tórneoirí don údaras faoin na rudaí a bhí ag tarlú sa hala. Má bhí na fermeirí ag mormara i cuine an tíorna, má bhí fánaí árasacha le feiceáil, nó má dúirt duine éigean rud éigean i cuine na haglaise, bhí isig an tábh. Bhí an éil áfach, déir agus gan. Is minic nar éiad an fermór a bhí ag sitrú a chuid féin le hobar crua, ach féchant ina písí bhreátha ag dul contarí ceannathe nó ine ní sebhre. Don náphobal, ní raibh ach anra cabáiste, anra fiseanna nó leite orna fágtha. Ní raibh espe éisc an, go háirithe nuair a bhí aibhneacha nó lacha gar. Tháinig scadán agus íosc eile, sailte nó truma chuig tithe ósta. Mar gur féidir iad a stóráil fá I bhád. Úranta, fuair tú íosc rósta hartine, úranta brote I brat. Ní raibh bolla an bhí sin taitneamhach a gcónaí, go háirithe má bhí an tóstánach ag sábháil an salan, agus thosaí an tíosc ag dul go donna sa baraile. Bhí an rochlán ní sebhre I dtithe osta cachach. An sin, déad fá féil rasta fád áil. Sican, gé, úranta fiú ún. Freistalí glasrí freisin, pisne, pónarí, réidisí, cáréid. Agus nó tháinig ceannaí sebhre, thóg an tostánach amach an rud bhrá, mill, cáiseanna, agus fiú spiúsaí a tháinig ó áiteanna I bhfad de géin. Mar sin féin bhí cnéal, piúbar nó cnómhach cósómar sin, go réad an fémóg ná chumagé a clostáil. Ba cúr a bheabhrú freisin nach cheabh kistan an tí osta ina áit stérúil. Ul bhí an bia hartine I géire mór, a ní go hanamh. Tháinig gachód an glasrí úra go dtí iarthartaí sean isteach sa fata. Bhí na spúnóga kitchente, hí na míosa ag dul ó bhád go bard. Má bhí duine tin, measca a chéile leis an mia daoine eile, ach níor garan duine. Tar éis an téil hí an tachas níos ládra ná an tuafás. Nó a thosaí an tránóna, hí an kistin ag obair gan stad. Bhí bolla na fiola rasta measta le jetach, agus bolla bearach san éir. Bhí ban an tí osta ag glúiseach tar an tine, ag cóir níos mó bia leis, agus bhí na colíní ag freistal an mia ina bard. Ina bard, bhí míosa le leite, bulíní a rán, agus písí fiola, má bhí ád nó airgid ag duine éigean chun iad a ardú. Ní raibh an bia sa teach osta, ach ceist a bheith lán. Ba seamanna sé, nó míad cófáirtíochta. Bhí daoine ina sí ag an mór céine, ag roinnt píse a rán, ag sriche isteach sa fata céine. Is cuma an raibh sé ina fear ebre nó ina únéir ní sebhre. Fad nóméid, dí si taobh le taobh. Ní raibh ach cáilíocht an rud a bhí os a gá, ag insint cé a bhí iontú in dáíre. Ní raibh an teach osta ina bhílan. Ba kistin mar tanna sé. Áit an ghlacha gach duine a déitoch sé, agus dí sé an irid agus a déitoch sé, sula ré sé amach. Úranta, chiúcní an béle go tappe, agus úranta bhar sé go tí déanach san ihe, nuair a tháinig níos mó bearach leis an mia. Sa méanáis, óiltear beagnach gan stad. Ach ní toisc raibh daoine go nádúirta mí mhórálta, ach toisc nach raibh rua acu go minic. Bhí an toisce sna tibracha agus sna hefnacha salach, trúlacha, lán le galar. Gach duine dúil isce amháin, rinne sé risce fíomhras,
bunach agus bás tappe. Dá bhrí sin, in ionad sin, dúil siad béir. Ní raibh sé seo áfach an béir atá gan aniu. Bhí an deach bheanmhéarach lag. Bhí beagán alcóil an, agus bhí sé níos cosúla le deach tiú grán ná le lacht orga soléir. Be vinnic a rinne ó anne, crinocht nó corca. Bhí dá scamalach bhí blas géir agus rinne sé damáiste go tappe, ach bhí sé níos sábháilte ná isce, agus sin a cinntí Fiú lenny fuair béir lag le hól a doctor pod piúic, má ní raibh aon duine a gíri an bail, go bhaich an lenmh bás tar éis dó isce salach a ól. Bhí mad rud éigean go thomláin difriúil. Ba deach sómane a rinne ó bhil iscach. Bhí blas níos dubhne Bhí sé níos ládre agus níos milse. Dólaigh ag féilte, beneisina agus ócádí móra. Bhí an mill déir. Déitoch an fermoir gnáchomag a ól úr nó gó sa saol, má bhí duine éigean ag gheoch. Ach nuair a tháinig sé chug an teach ósta, thug sé atmosfér na féile leis. Bhí cúpáin meala á bhreastal níos mó le meas, agus déitoch a millseacht fiú an taistilí is toseach a taobh. Bhí fiún an lámh eile, ina dheoch achtrach. Tugu isteach ón deisgart gotí an fallan, tháinig sé ón Ungáir, an Germán, uaireanta ón Júdáil I bhfad agéin. Bhí fiún ina chóirthe sebhris, dúil sagart, daoine cumachtacha agus ceannathe níos sebhre I dithe ósta tuatha, ní raibh fiún le fáil beagnach, ach amháin I bhfoirm deach tannaí, géir a bhí cíalathe gotí a teireann. Bhí sé difriúil I garacha. An sin, uaireanta dúirdaí ceannathe agus oifigí a tháinig fiún, a stóráil I baralaí speisialta. Bhí blas difriúil ná aon rud a bhí ólas ag na fermóirí. Dá bhrí sin, perseag sé fiúsracht, agus ag an am céine, fad. Ach fiú béir, an ceann is siimplí agus is kitchinte, bhí go leor cineálacha ann. Bhí roinnt acu éadrom, beagnach gan alcóil, daoine eile tiúh agus láidir, a déitoch fermiúr a legan tar éis trí fiúnta. Is minic a chálaí an tóstánach na deachanna le huisce, onas go mbíodh siad níos faide. Bhí is aige nach deorach an cid is mó de na híne faoi deara agus go dteochach an targad isteach ina fóca. Tharla sé freisin go raibh luamhanna éagsúla cortha leis an beor, chun an blas a dheapsú. Thomla, áitiil, uaireanta fiú netla. Níor smaoiní na daoine a bhí agóil sa teach ósta an gáilíocht. Ba an rud a bhí tábhachtach dómh, ná go raibh an deach ag téamh, go dúgach sé nóméid de dhéanamh dearmad, agus go réití sé na teangacha. Le beor, ruga árán. Le mead, tosts. Le fiún, córáte tromchúiseacha. Ba bhrósla an alcóil don teach ósta. Gan ní bheith torann ann. Trideanna, gossip ná diúín. Ba chóir a bheabhrú go raibh taobh doracha ag ól freisin. Tar éis cúpla piúnta rinne an fermiúr dearmad a cuid fábanna, a chail sé smacht freisin. Le beor a thosaí trideanna. Le mead, ruga achran faoi airgid. Le fiún, rinne cóhaintethe a chríocnaí le fial. Bhí an teach ósta beo le hálcóil, ach freisin báte I grúachás marial alcóil. Bheith an pictúr den teach ósta bheanmhrach gan deachanna maribh, mar guribh fuam na piúntaí a bhí á dúirte, an cnag de na canaí agus an torann na gcóráte óilta a chrúthaí an atmosfér nach bhéadfaí áil in éon áit eile.
Bhí risce I ngach ship. Risce titim, cailteannas agad, fiú batha. Ach fós féin, dól gach duine, ma ní raibh aon duine in ann seasamh in aghaidh an Ialtanis, go mbraifeadh siad níos éadrime agus sir ó imní feadh nóméad. Bhí an teach ósta bio le daoine. Gan iad, bheadh sé ina cheomra deataí le binsi agus barlaí. Ba iad siúd a trasnaí a doras a chrúthaí a nanam, agus uaireanta a ifrin. Belá dul isteach chuna eicáil, conas a hí síalta agsúla ag an bór céine. Ba an fearmór an tí is kitchenta. Tuaiseach ó lá lán ebre, le calasas a lábha, agus éadaí sáthaithe le alas. Thuí sé isteach chun dearmad a dhéanú feadh nóméad an tíorna, an gceangal agus an bochtanacht sa teachan. Don fér sin, bhí pianta beárach ina só, agus písa arán le sail ina cóisiir. Bhí na fearmóirí ina suíle céile ag an bór céine, ag garán faoin obair chrua, ag malartú gossip, agus ag gáda faoin an bochtanacht féin. Ba é seo an dúnadochas saoirse. An tain nóméad, nó de déadfadíis a rá cad a bhí siad a gíri, cé go raibh siad a gcónaí go cuaramach, ma ní raibh a isríomh cé a bhí a géisteacht. In aceló, hí an ceannaí, fearr de héal eile, gléasta níos fearr, le sparrán a cháim, ag bolle de thiúrtha agus spíosraí eile. Thug an ceannaí nuacht leis. Dúirt sé faoi fleacsan a grán ag an marga I gcathair eile, faoi na bóra, faoi róbálata, faoi thiarnaí nua agus cogaí. Bhí sé ina stair bheo a éistead leis, le béal oscailte. Dé agus dól an ceannaí níos fearr. Bhí sé in ocmhan fiol agus deochanna níos ládra. Ach bhí gá aige leis an teach ósta comhmór leis an fearmór, mar áit scíthe, malartú focail agus gnó. Thaile sé go raibh ridere, taistilí éonar nó le roinnt saidúrí, ag teacht cig an teach ósta. Thug sé meas agus uaireanta agla leis. Déitoch an ridere baraithe a chur fáil do gach duine agus clú a fháil. Ach déitoch sé freisin bard le a chur in áirithe dó féin, gan ligean do duine bith. Bestad é an teach ósta dó. Áit réit sé a bhalag, a líne agus ól, so le leanach sé aghaidh a toras. Bhí an áit féin ag alíontóirí taiste, minstrels, jugglers, scéalaí le gitar, lúth nó fiaróg. Hí siad sa chúine agus dimmer siad ag súil le cúpla bán. In siad an árán faoi ríthe sean, faoi grá agus fial, faoi locha agus deabhan. Uaireanta, bhína siad maga go michí, ag déanú an teamra ag gára go tí na jóra. Bhí gá leo, mar thug siad rud éigean níos mó ná béir chuig an teach ósta. Thug siad síomsaíocht agus an illusion go raibh an domhan níos mó ná an seádmhaile amháin seo. Ach ní raibh an teach ósta ach áit de gíine macánta. Sna cornéal, hí daoine imimeacha, vagrants, gádaí, uaireanta éalata, ná irí aon duine in innim. Bhí a gcuid breathnú éireach, a lámh a tapa. Thig an tostánacht iad, mar diac siad as an deoch. Ach bhí is ag gach duine go raibh sé go leor nóméad de bhí éire chun sparrán nó scían a chala. Ní raibh espa strípachas an freisin. Is minic a bhí siad ina galíní don únéir tí ósta, nóm ná ón gantar a bhí ag lárg bailach chun marachtáil. Hí siad ag na bord, whispered rud éigean na clús, chur siad lámh ghualann, agus an sin dimí siad le customéir chuig an gúil nó isteach sa chúine den seomra.
Bhí láthreach tród soléir. Bhí an teach ó sté gan iad cosúil le folamh. Don cuid acu, bhí siad ina gús le scanal, don cuid eile, an tain onadachas dlúthas is saol crua. Bhí néomhacha teistil, bachtaí, ollairí, uaireanta fiú meanach toras. Hí siad go humbal, ag iarraí víos de bhí, agus ais tharraigh siad paidir. Bhí láthreacht ina chiomhne, go raibh an domhan an tí ó sté, ní háin áit fecha, ach freisin léiriú an gcuineál déine fád, an duine is ísle, go dtí an duine is gráfach. Ba é an teach ó sté an státe raibh an teochaí bhean-mhéarach fád ag teacht le chéile. An fearmóir in aice leis an gceannaí, an ridire in aice leis an bhégrant, an strípach in aice leis an minstrel. Bhí an imbultaí seo de chéalte ina gach oíche difriúil. Ní raibh issa go tríomh cé trasnó an doras an lá sin, agus conas athróid sé at meisféir an teomra. Agus sin go ddíreach bhí an neart an tí ó sté. A scáthán ina raibh aine na ré go léir le feiceáil. Áit an dearna taimhneacha sóisialta doléirú in deitach cuinle agus in ngáil beorach, agus gach duine tháinig isteach, tháinig sé má cuid den torann céine. Is saol gan nuachtáin ná radio ná idirlíon, ba é an teach ósta an áit a rugadh agus a scepa gach nuacht. Nuair a chuaigh an féimúir ag an bóir le pianta, ní raibh sé ag teacht ach chun óil. Tháinig sé chun don fearr tuatha, ba í an tíanann an tain fuinneog an domhan. Gan ní bharfach sé ach a fárc féin agus a bhachtanacht féin. Leis, déitoch sé fad nóméid a bhothú go raibh sé mar cuid de rud éin níos mó, fiú dá mbeadh sé bréagach, fiú dá mbeadh sé éadrom, cosúil le deatach os cionn na tine. Nuair a lína na billig agus nuair a fullmhí na círbí, thosaigh an tíonlainn ag marachtáil le rithim eile. Tháinig na focail níos arde, tháinig an gáire níos minice, agus thóg duine éin sa cúine an lút, an fadóg nó an drumme. Ba ag an am sin a tháinig an seomra simplí chun bheith ina áharclann, ina raibh gach duine ina eistóir. Ní raibh an ceáil sa tíolann bheanaiseach fiarálann. Chéan na minstrálathe agus na clasaí ceáil simplí a bhí éasca le clástáil. Bhí na lyrací árán granmhar go minic míchuí, lán de leidí gnéas, ól agus bhás. Chondíine le céile ag athrán na nárán, ag bula a lábha na bór agus ag cnige a cuid círbí I rithimí. Nuair a thosaigh an tárán ag dul go maith, bhí an seomra comhlán sin go raibh na bímí an ústeireann ag scréach. Ní raibh an ceáil amháin ag chur áthais na híine. Thug na clasaí cuairt na síonlanna go minic, ina claiseanna, ina scían, a chaid tine, nó a duines scéalta míchuí. Ba é a push ná cúpla bon a bhaint de na daoine, ach freisin an atmosfér a scaoile. Rinne an gáire a phléasc tar éis a taispeántais, an tíolann a chur báite I torann lúchórach, cé go raibh sé lán de grochmheas. Bhí damhsaí an. Faoi thionchar an alcóil, d'éirí na híine ó na bór, ghlach siad lámh agus chas siad I riam an ceol. Ní raibh siad seo ina téiseach mar a bhí ag na cuairteanna, ach fián, dúsachtach, lán de stompáil agus de scréche. Bhuail na bróga an talamh, d'fhreidí an tí san éir, agus uaireanta hit duine éin an uallóir ag gáire, chun éirí suas arís, agus a bheith páirteach sa splí. Ach ní raibh an splí a gcónaí glán. Tháinig na hárán níos ordúla, na grenán níos maslí. Tháinig mná chun bheith ina nábhar maga agus molta,
agus bhí ar an tsínlan úr idir gáil úranta sola raibh duine éin tar éis na toran a háú. Dá bhéad a chuaigh an ihe ar aghaidh, dá bhéad a tháinig an lúchár chun chaos. Ní mór cuimhnamh go dómh siúd go leor, bé seo an tain siamsaíocht a bhí ar eolas acu. Ina saol léitúil ní raibh ábharclanna, leabhar ná cáisirí an. Thug an tsínlan an rud a bhí an asnamh orthu. Nóméid di dhéanamh deimid, gára cóchaitin agus an mothú, cé go raibh an saol deacair go bhféadfadh siad taitneamh a bhainteas ar feadh cúpla úr an cléig, mar dámar ó dé nach mbeadh ómárach an. Agus is ann a bhí an dríocht a bhain leis an sprí sa tsínlan. Bhí sé torrannach, salach agus go minic vulgar. A thug sé donna daoine rud éin a bhí níos mó de dhíth orthu ná arán. Mí thuiscint ar thiirse agus ar lúchár, a chur an tocras, an obair agus an agla roimh an ómárach ar leatómh ar fad nóméid. Ba áit í an tsínlan inar, féidir an tom a chathamh ag ól, ag canú nó ag immert. Ba gnáthmh an cearvachas. Có lua agus a bhí bán agus fiú rudaí simplí, scían, crísanna, bróga. Thosaigh siad ag dul timpeall ina beard látharach. Ba é an cluiche is mó tóir ná na dísle. Dóthain a bhí ann le 2 nó 3 dísle chun an seomra a thaobh go dtí an dearag. Bhí na rúlaí tapa, gar, agus tháinig na gealta suas go tapa. Thosaigh sé le cúpla bonn, ach tar éis úr an cléig déitoch duine éin a thuailmh míosa a chaile. Bhí na dísle faltach, mar bhí sé éasca a ceilt. Déitoch im réir a bháin na chid a bheith trumathe nó cuairtha a thugad buntáiste dó i gcónaí. An sin, I ceann nóméid, tháinig an cluiche lúchárach chun bheith ina creic, agus tháinig an bord chun bheith ina réimse troda. Ní raibh éon cluichí cártaí ann a thosaigh ag scape ó na dhéanach meánaoise. Bhí na cártaí ildeite, péinteáilte go hálan, ach bhí siad níos mó mar uirlis cearvachais ná mar álan. Cosúil leis na dísle, tháinig na gealta suas leis an alcóil. Chail daoine gachud ó bhróga féin trí críos go dtí na thuirlisí a bhí acu leo. Tharla sé go raibh fearr tuatha ag filleadh a bhaile gan bhóga, mar chail sé a bhóga ag an bord. Níor críocnaí na gealta ach le cluichí. Bhí gachud gealta go litriúil. Cé a ólbheith an cirbe beach is tapúla, cé a itimhí an tarrán is mó ag an am, cé a gabh an madra a bhí ag rith timpeall an teomra I dúis. Uaireanta, ba é an gal an cholín tsínlan, nach raibh éon rud le rá aici, agus bhí ar an galtóir féchant ar an gotha ceoir á thabhairt chuig an gúil. Bhí an cearvachas doscathe ón tsínlan, má thug sé an rud a heastaí ó mhaoine. Dóchas brabúis tapa agus éilú ón bochtanacht. Ach is minice a chiocnaí sé os coinne. Chail an cid is mó, agus is anamh a bhí an buaiteoir sásta lena ád ar fad I bhfad. Bhí éad agus farg níos ládra ná an réasún. Tharla sé go minic go raibh an buaiteoir a bhallaí an pote umláin ina luaí sa diog le scarnach garta an oíche sin féin. Bhí is ag an tsínlanóir go tairng díon an cearvachas ine, ach freisin go bhfuil contúirt ann. Uaireanta rinne sé iireacht an cluiche a tarmasc, ach is minice a rinne sé neabhard. Mar bhí isige go dtí go raibh daoine ag immert go nólann siad níos mó, agus dá bhéad a ólann siad, dá bhéad a tháinig an sparrán tiúbh ina fóca. Ba é an cearvachas sa tsínlan cosúil le tine sa tine. Té sé an atmosfér, thug sé mothúcháin agus bheal sé daoine. Ach nuair a d'éirigh sé as smeacht, níor ág sé ach foinseog agus full.
Ní rá ihe sa tílan gan geospórt, scóil an talcáil teangacha agus an sin darn. Dóhan a bhí ann le brathnú mícheart, gar a ród, nó eures frí celt ag na dísle, chun tróid ó hosú. Bhí an tílan cosúil le seomra púdar, dóhan a bhí ann le spréach. Is minice a hosaí sé le focail. Gá fear tua ag cathamh maslaí, an sin ag iompú bord, agus ag doling lec le ciúrbí, míasa, agus gachúd a bhí ar lámh. Ní raibh rialacha ríideachta ann. Búltar gachúd a raibh máchan ann, le bicéad, le sciún, le bethe, agus uaireanta fiú le binte. Mesa an úl le beard, agus tionsúg an túí ar an talamh má spúnse. Bhí roinnt trídeanna tapa, cúpla bille, titim agus deire. Bhar cinn eile ar feadh uaireanta, ag clúdach an teomra omláin. Uaireanta thosaí tráid idir beist, agus críocfaidh sé le gach duine i cuine gach duine. Ní raibh is ag aon duine cé a thosaí indára, agus bhí cúiseanna ag gach duine chun duine éigean a bhuala. Rinne an tílan óir iireacht ard a chanáil, ach níor éirí leis i gcónaí. Bhí bethe aige a bhuaigh sé ar cúl na níine a bhí ag déanamh trí blóide. Uaireanta cha sé amach iad, ach má bhí an tráid níos mó, ní raibh aon seans aige. An sin ní raibh fágtha ach fannacht agus córamh na cilteanais, nuair a sacraí an seomra ar deire. Bhí trideanna le stranséirí contúrtach freisin. Déitach rideire teistil a bhrá masla, a lámh a bhaint amach ar a clíomh i ceann nóméad. Agus an sin, tháinig an tráid deach simplí chun bheith ina bharú fuilteach. Níor críocna na créachtaí a rinne le lán le brúsas éadrom. Ba bhualaí a dán go deá. Ba áit an tílan freisin inar tharla dúnmhrata. Déitach duine a bhuaigh an omarcas na dísle gan éirí bea as an seomra riamh. Ba cúis sé an sparán lán de bhoinn chun scarannach a gara le sciún i gúine dorcha. Agus nó thóga an cápa maidin, hin an sin an óir má dáma rud é nach bhaca sé bhut a bí. Mar deire bhí is a gach duine go bhfuil sé níos fearr a bheith ciún ná an umarca a rá. Don fearr tua, bhí trideanna gná. Níor ina dó nó díl sé a bhaile le ceann gearrta nó fiacail bhuiste. Sin má bhí ihe sa tílan. Bhuisce, salach, lán de bharg agus de foréigean fiáin. Ach fós féin dil daoine, má bhí is acu go bhfuil athú uaireanta íoc le fill as an gára, as an gceol, agus as an gíomh beach. Cé go cosúil go háit thiirse a bhí sa tílan, in dáide ní raibh sí riamh as smacht. Bhí is ag na bhílóí, na tíornaí agus na cléirí, an tábhacht a bhí ag na seomí seo lán de dheatach agus d'alcóil. Ní hábháin go áit sprí a bhí sa tílan, ach freisin áit ina féidir daoine a rialú nó iad a colle. Don cuacht thóisialta, ba finse agadí an tílan. Gach ciúbe beach, gach beire le mala nó fine, bhí cílóí cánacha. Díc na sílan ó iad lachtainna, agus bhí athú gnó a dhéanú le cad, an tíorna nó na cathach. Bhí athú tabhais agus máchan na conáil, cé go minic a bhíonn siad meablíocht i cleachtas. Cheol na húdáis ifigí a heiceáil, an raibh an ciúbe ró bheag, an raibh an bír ró tanní, agus an raibh an tílan ó a géirí níos mó a bhaint as na daoine, ná mar ba córdó. Ach níos mó ná na tíornaí, bhí an aglas sim acu sa tílan. Bhí is ag na cléirí go bhfuil an pacha ag scape go forleithin an. Is an a bhí maslaí á rá. Is an a tréigim ná céile. Is an a hit daoine isteach i mesca
agus I mí úsáid. Bhí na sean móí lán de raibh faoin Tínlan. Dógar na sagat go bhfuil gach duine a héin isteach sa seomra seo, ag dul isteach is siocháin an díobhail. Ba dheata chuig ifaní an Tínlan dómh, áit a gilteo duine a anam, cé go mbíonn sé fós blas an bhéir ar a bheil. Ní ciallaíonn sé seo áfach go raibh an eaglas go hiomlán scoite ó na Tínlanna. A bhealart ar fád, bhain go leor cléirí úsáid os a cid seirbhísí ag stad ar an turais. Thaile sé go raibh na Tínlanóirí ag cotthú catramh dlúth leis an sagart paróiste, ag tuairt fisnéise dó faoi cé a bhí ag maslú, cé a bhí ag labhairt go dona faoin údarais, cé a bhí ag gasap faoin na tíornaí. Ar an gcí sin, ní hamháin go ráit sprí a bhí sa Tínlan, ach freisin, orlais, rialata, sóisialta. Is súla an fearr tuaithe gná, bhí an ról dúbal seo den Tínlan intuachta. Bhí isaige go bhféadfadh sé nóméad de héirse a fháil ann, ach bhí isaige freisin go raibh duine éigean ag fearre i gcónaí. Cibé an tofagach a bhí ag córamh na gánacha, nó an sagart a cionntaí an meisce, nó an Tínlanóir féin, a d'fhéadfadh gasap a gciall ar fad darn airgid. Mar sin, ba áit saoirse agus príosún ag an am, céine í an Tínlan. Taobhistí, d'fhéadfadh duine gára, canna agus ól, ach os cionn gach rud, bhí lámh dóachta an údarais agus na haglaise ag eitilt, ag mebú dó, fiú sa deatach, sa chreic agus sa bheisce, nach bhfuil tú fíor séir. An Tínlan a bhí ina háit sprí, gára agus torann ar an ná. Is scéalta é insiad I bmhotháin na haglaise, ba é an tíon an áit, nach raibh misneach ag éingeal dul isteach, agus áit a raibh deabhain ag domsa idir na bord. Ach freisin is samhlaíocht an phobal, cur an tíon uafás. Cé bhéad uair é insiad an scéal faoi duine a chonaic figúrí aisteacha ag sníomh timpeall an teomra, go déanach san oíche. Cailleacha a bhí le suaí ag na bord, deabhain a bhí le feiceáil I fuairm taistealaithe anatníideacha, agus is sprág daoine chun pacha. Bhí scéalta ann faoi daoine a d'fhág an tsín, agus nar fill ar ais thithe, a thóg an dorchadais, áil is dáma é an talamh féin a chlág. Mar sin, bhí an tsín ina spás ina raibh an torann idir saol na níne, agus saol na neamhain tanaí. Ba chosúil go raibh solas an tine ag cosint an teomra, a chlasmich duna finneoga bhí an dorchadas ag lochgáil, agus d'fhéadfadh gach scá a bheith níos mó ná scá amháin. Ní hín ine go ndearna go leor feirmeoirí an cos ó thu féin, agus iad ag fille a bhaillias níthe, sula ndearna siad an doras ar an tsín a gúna ina ní. I nádán agus I scéalte, bhí an tsín ina siombal de bheala. Ba é an áit I níl an féir a cuid ebre, a cuid ama, agus go minic a sláinte féin má bhallart ar nóméad de dhí. Dúirt daoine go raibh an tsín ag ó leis na híne. Ólann si a saol, a anam, a tóchaí. Ach fós féin, in aniun an uafás seo, in aniun na raibhí, ní raibh aon duine in ann é a thabhairt suas, má bhí an tsín cosúil le tine, bagrach agus contúirteach, ach ag tuairt teasa. Is súla na haglaise de é an áit an díobhail, ach a gcríthin an daoine, ba é an tain éalú ó bhachtanacht agus ó úlingt. Sin é an fá go raibh sí I gcónaí ag marachtáil leis an rim chéine, lán le gára, pacha, scréche, agus an tost a tháinig a amháin ag bracha an lé. Samhlaigh bhfuil tú idir chi ag bard sa seomra seo. Bailí dua ó dheatach, tuaidh sléivan faoi do chosa.
in téir bolle bearach, fiole agus alles. In aice leat, fémórí a chríochnaí a lá ebre, ag ól agus ag gáire go hard. Taobh hirdíobh tá cláisií taisteal ag tiúnáil a lút, agus sa chúine tá ceannaí ag insint scéalte ó áiteanna a bhfad a géin. Ag an taobh eile den seomra, tá a dire ag féchant isteach, agus díreach in aice leis, sín cailín a bhfuil le súile níos mó ná 1000 fochail. An géad ábhar is áit í seo atá lán le beocht, finneamh agus pobal. Ach féach níos duimhne, feiceann tú súile gadaí atá ag fara ar a sparán. Muíonn tú francach ag rith faoi do chosa. Cloiseann tú achran ag fás ag an bord in aice lámha, a d'fhéadfadh a bheith ina troid go luath. Agus an tiúna talún, ní dhéanann sé ach féchant le súile gara. Ré le tuile móg I dílat. Ag freisin ré chun do rún a bhrá leis an géad duine a icinn go maith. Ba í an tíon crí na meanóise, an seo a tháinig na heicmí sóisialta go léir le chéile. Ó pharóiste go radíre, ó fearr fáin go ceannaí. An seo a rugad gossip, amhrán agus gnó, agus in aice ló, bréige, feall agus cireanna. Ba é spás na saoirse agus an phríosún ag an am céine. Áit a thug luachár do mhaoine, ach a thóg airgid, sláinte agus uaireanta saoil. An mearfá oíche I tíon meanóiseach? Béidir, ach bégan de bheith cuaireamach le gach céim. Gan mini na bheith agat as aon duine ró mhór. Ól go máil, go cuaireamach agus cinní de lámh ar do sparán I gcónaí. Mar an seo, sa seomra muachta seo lán le deatach, gáire agus scréacha, bhí an torann I do sprí agus tregóid cótaní leis an lasach chinle a bhí ag dul las I githe. Ní raibh an tíon má neamh ná má uimhreann. Ba scáthání in raibh an bheanóis ar fad le feiceáil, bochtanacht agus sevras, pobal agus icneas, gáire agus bás. Ba gheata chuig damhneile a bhfuil a blas agus a bholach fós le fáil is scéalte go dtí an lá atá ní an. Go raibh mág as éisteacht. Spreagam thú fágáil ardóg suas agus sintiú, agus más míon leat, go bhasfa mo choinéal níos tapúla fós, an sin spreagam tú clicáil ar an gnippe tacaíochta híos. Go raibh mágad.